Ô don qui surpasse tout don. Se rassasier avec abondance des délices de la divinité. S'enivrer du vin de la charité dans les celliers du pur amour, au point de ne pouvoir les quitter et porter ses pas vers des régions où cette précieuse liqueur perdrait sa force et son parfum. Ou si la charité oblige à en sortir, emporter avec soi la vertu de ce vin généreux, afin de servir au prochain une part de l'abondance divine. Je crois, ô Seigneur Dieu, que ta toute-puissance pourrait accorder ce don à tous tes élus. Je ne doute pas que ta tendresse ne veuille aussi m'en faire part. Mais comment ton impénétrable sagesse oublierait-elle à ce point mon indignité? C'est là un mystère que je ne puis sonder. Et je glorifie et j'exalte la sagesse et la bonté de ta toute-puissance. Et je loue et j'adore la toute-puissance et la bonté de ta sagesse. Et je rends grâce à la toute-puissance et à la sagesse de ta bonté, et je te bénis, ô mon Dieu, car j'ai toujours reçu de ta largesse toutes les grâces qui pouvaient m'être accordées, et cela dans une mesure qui dépassait infiniment mes pauvres mérites. En grâce te sois rendu, ami des hommes, de ce que tu m'as parfois amené à pratiquer la patience au moyen de tes divines leçons. Mais hélas, et mille fois hélas, trop rares ont été mes réponses à tes avances, et trop souvent inférieures à ce que tu demandais de moi. Oh mon Dieu, tu sais à quel point cette pensée remplit mon esprit de douleur, de confusion et d'abattement. Et avec quelle ardeur mon cœur désire que d'autres âmes te dédommagent de ce que je ne puis te donner. Je te rends grâce, ô Créateur des astres, qui donne la splendeur aux luminaires des cieux et les couleurs variées aux fleurs du printemps. Tu n'as nul besoin de nos biens, et cependant, pour mon instruction, tu me demandes de t'habiller comme un petit enfant. Me découvrant les trésors cachés de tes divines inspirations, tu m'apprends toi-même à te revêtir. Oh, je dois, avec tout le soin possible, exalter l'innocence immaculée de ton humanité sans tache, en y apportant une dévotion si fidèle et si désintéressée, que si je ne pouvais avoir en ma propre personne toute la gloire de ta pureté divine, j'y renoncerais volontiers, afin que ta très douce innocence soit louée davantage. Il me semble que par cette intention, toi dont la toute-puissance appelle ce qui n'est point comme ce qui est, tu apparaisses revêtu d'une robe blanche, comme celle d'un enfant nouveau-né. Ensuite, je considère avec la même dévotion
l'abîme de ton humilité. Et je te vois revêtu d'une tunique verte pour signifier que dans cette vallée de l'humilité, la grâce fleurit et prospère sans jamais se dessécher. Et comme j'admire l'ardente charité qui t'a porté à créer toute réalité, je te vois encore revêtu d'un manteau de pourpre, afin de m'apprendre que la charité est véritablement ce manteau royal sans lequel nul ne peut entrer dans le royaume des cieux. Ensuite, je célèbre ces mêmes vertus en ta glorieuse mère, et elle me paraît couverte de vêtements semblables aux tiens, puisque cette Vierge bénie, vraie rose sans épines, lisse, blanc et immaculée, est parée de toutes les fleurs des vertus, je te demande que sans cesse elle intercède pour nous et vienne au secours de notre indigence. Ô Mère de bonté, la source de la miséricorde ne nous a-t-elle pas été donnée en ton divin Fils, afin que tu obtiennes grâce pour ceux qui en ont besoin, et que ta surabondante charité couvre la multitude de nos fautes et de nos imperfections. Admirant la clarté du soleil qui brille dans toute sa force, je dis en moi-même, si le Créateur de cet astre éclatant, dont il est dit que le soleil et la lune admirent la beauté, si le Seigneur, dis-je, qui est un feu consacrant, se trouvait aussi véritablement en moi, qu'il se montre fréquemment à mes yeux, comment serait-il possible que mon cœur demeurât si froid et que j'agisse avec tant de dureté et si peu de sagesse dans mes rapports avec le prochain? Et voici que toi, dont la douce parole se fait plus douce encore pour apaiser les agitations du cœur, tu me réponds aussitôt, en quoi serait exaltée ma toute-puissance si je n'avais d'abord le pouvoir, partout où je suis, de me contenir en moi-même, afin de n'être perçu et vu que dans la mesure la plus convenable, au temps, au lieu et à la personne. Car dès le commencement de la création du ciel et de la terre, et dans toute l'œuvre de la rédemption, j'ai manifesté la sagesse de mon amour, plus que la force de ma puissance. Et cette sagesse éclate particulièrement lorsque je supporte les imparfaits pour les attirer ensuite dans le chemin de la perfection, sans porter aucune atteinte à leur liberté.